Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus yom. Ces hnub no ces kuv kuj xav tias kuv yuav los piav ib zaj lus lus ntawm no rau nej sawv daws tau mloog thiab. Es yog hais tias nej ho nyiam kuv piav dab neeg thiab no los thov nej ho pab subscribe thiab pab nyem like thiab nyem share kuv daim video no thiab na. Ces nej kuj sib cog nrog kuv mus mloog zaj dab neeg uas kuv yuav piav tom ntej no. Ces yog hais tias nej yog cov CNA los yog hais tias cov Certified Nursing Assistant, ces nej yeej paub hais tias lawv ib txhia mas ua hauj lwm rau pem tsev laus yom. Ces kuv kuj yog ib tug nursing assistant, kuv kuj ua hauj lwm pem cov tsev laus pab tu cov neeg laus. Nws kuj muaj ntau yam ntau tsav uas txawv txawv kawg nkaus li uas tau tshwm sim. Ces thaum uas kuv ua hauj lwm nyob rau pem lub tsev laus ces kuv kuj ua hauj lwm yav lig los yog hais tias third shift ntawd na yom. Ces thaum kuv ua ntawd ces kuj muaj ntau yam ntau tsav uas tau tshwm sim rau kuv. Tej co xwm txheej mas nws kuj txaus luag kawg nkaus li, tab sis tej co xwm txheej mas kuj txaus ntshai kawg nkaus li. Tej thaum mas kuv tej xaum tej ntawd nws ho pawv, ho tej thaum mas koj nyob nyob ces tej teeb mas nws yeej ntsais mus ntsais los tuag mus tuag los li. Nws kuj muaj ntau yam txawv txawv thiab txaus ntshai tsis tsawg li ntawd nws tau tshwm sim rau kuv. Muaj ib zaug ces kuv kuj muaj ib tug neeg laus uas kuv tu. Tus neeg laus no mas nws yog tug txiv neej. Nws nyob rau ib lub hoob mas nws tsis nyiam kom muaj laij los yog tias nws tsis nyiam kom nws lub hoob ntawd pom kev li. Thaum twg hais tias peb muab nws tso hauv nws lub hoob lawm no mas, nws pheej pes muab cov qhov rooj qhov rai kaw kom tas. Nws mus muab cov curtain los yog tias muab cov ntaub qhov rai ntawd npog kom tas kom tsis txhob muaj teeb tsa los pom kev rau nws lub hoob. Thiab tsis tas li ntawd los nws kuj yog ib tug txiv neej uas kuj nkhaus nkhaus kawg nkaus li thiab. Thaum uas koj pes tu nws no mas nws yeej tsis kam koj tu nws kiag li. Ces dhau ntawd lawm ib xyoos ces nws kuj tau tag sim neej lawm. Ces thaum uas tus thaub laus no nws tau tag sim neej ces peb tau muab ib tug poj niam laus coj los nyob rau hauv nws lub hoob. Ces tus poj niam laus no nws lub npe hu hais tias Emily. Ces Emily no mas thaum ntej mas Emily nws nyob nws rau ib lub hoob uas nyob rau saum xab peb. Tab sis thaum uas tus txiv neej laus uas kuv tau piav rau nej sawv daws no mloog, nws tau tag sim neej lawm ces peb thiaj li tau muab Emily coj los nyob rau hauv tus txiv neej laus no lub hoob nyob rau hauv sab ib hauv no lawm. Ces ua li cas tom qab uas peb tau yaib Emily los mus rau hauv tus thaub laus no lub hoob, ces ua li cas Emily cia li coj txawv kiag lawm. Emily mas yeej ib txwm yog ib tug tib neeg uas nws nquag nquag tham lus thiab nws siab zoo zoo kawg nkaus li. Yog koj los txog los tu nws es nws muaj dab tsi los nws yeej muab rau koj noj. Yog nws pom koj los nws yeej hais nyob zoo rau koj luag ntxhi li. Tab sis ua li cas tom qab uas peb tau muab nws yaib hoob los nyob rau hauv tus thaub laus ntawd lub hoob ces ua li cas Emily cia li tsis tawm ntawm nws lub hoob los nws cia li tsis yog tug tib neeg uas zoo siab li yav tas dhau los lawm. Nws cia li rais mus ua ib tug neeg uas chim chim taus thiab tsis tas li ntawd los nws phem phem thiab nkhaus nkhaus kawg li. Tsis ntev tom qab uas peb muab Emily yaib coj los rau hauv tus thaub laus no lub hoob ces Emily nws tau poob txaj thiab sav nws lub duav. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li yog ib tug uas mus tu Emily nyob rau hauv Emily lub hoob, thiab mus pab tu Emily kom Emily ua tau txhua yam li qhov nws xav ua. Ces ua li cas txhua txhua zaus kuv mus rau hauv nws lub txaj mus pab nws ces Emily yeej kom kuv nyob ntawm Emily. Nws hais tias kom kuv mus zaum ntawm nws lub txaj ib sab es tuav nws txhais tes. Thaum twg kuv mus txog hauv Emily lub txaj mas Emily yeej kom kuv zaum ntawm Emily ib sab thiab tuav Emily txhais tes nkaus xwb. Nws tsis kam kuv mus pab nws ua dab tsi li, nws tsuas kom kuv nyob ntawm nws ib sab tuav nws txhais tes xwb. Yog hais tias thaum twg kuv tso nws txhais tes thiab kuv sawv mus ua li yam lawm ces Emily yuav qw nrov nrov kom txhua leej txhua tus hnov. Ces muaj ib zaug thaum uas kuv mus pab Emily nyob rau hauv Emily lub txaj, ces kuv mus txog ces Emily txawm kom kuv tuav nws txhais tes los zaum ntawm nws ib sab. Ces kuv txawm tuav tuav nws txhais tes ib pliag ces kuv saib ua li cas zoo nkaus li hais tias txog caij Emily noj Emily cov tshuaj lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li tso Emily txhais tes thiab kuv xav tias kuv yuav sawv mus hais rau tus nurse, kom tus nurse muab ib co pain medication los yog tias ib co tshuaj coj los rau kuv muab rau Emily noj kom Emily tsis txhob hnov mob mob nws lub duav. Ces thaum uas kuv tab tom sawv tsees ntawd xwb ces Emily txawm tuav nkaus kuv txhais tes ntag lauj. Ces Emily txawm hais rau kuv hais tias, thov koj txhob mus, thov txhob cia kuv nyob hauv no. Nws muaj ib yam dab tsi nyob rau hauv lub hoob no na. Nws yuav tua kuv na, nws yuav tua kuv na. Emily txawm hais li no rau kuv ntag. Ces tom qab ntawd ces txhua txhua zaus thaum kuv mus rau hauv Emily lub hoob no ces Emily yeej hais li no rau kuv. Ces thaum ntawd ces kuv kuj tsis xav dab tsi ntau thiab. Kuv kuj xav tias tej zaum Emily yog neeg laus lawm ces tej zaum nws muaj Alzheimer los yog hais tias nws kuj tsis tshua nco qab lawm thiab nws ho lam pom ub pom no thiab xwb. Ces cov nurse thiab cov doctor lawv txawm hais tias Emily lub duav los kuj zoo lawm thiab ces lawv kuj tsis xav kom kuv mus pab Emily, ces kuv kuj tsis laib mus pab Emily nyob rau hauv Emily lub hoob lawm. Ces hnub tom qab kiag xwb thaum uas kuv tsis tau mus rau hauv Emily lub hoob hauv li lawm, ces kuv txawm hnov lawv hais tias Emily tau tag sim neej lawm. Ces thaum ntawd kuv kuj tsis paub hais tias xyov yuav xav li cas li. Cov nurse thiab tus doctor lawv twb hais tias Emily twb zoo lawm no, es ua li cas nws ho tau tag sim neej lawm thiab, nws kuj yog ib yam uas txawv kawg nkaus li. Ces tom qab uas Emily nws tau tag sim neej lawm ces peb thiaj li tau yaib ib tug niam tais laus tshiab los nyob rau hauv lub hoob Emily nyob hauv. Ces tus niam tais no mas nws lub npe hu hais tias Mary. Nws yog ib tug niam tais uas siab siab zoo kawg nkaus li. Nws yog ib tug niam tais los yog hais tias ib tug neeg laus uas nws mloog koj hais. Thaum twg txog caij noj tshuaj koj hais kom nws noj tshuaj ces nws yeej kam noj tshuaj. Thiab nws yog ib tug niam tais ntxim hlub kawg nkaus li. Tab sis ua li cas thaum peb yaib nws mus rau hauv lub hoob hauv ces yav hmo ntuj, ces ua li cas zoo nkaus li hais tias nws cia li hloov mus ua ib tug tib neeg txawv los yog hais tias nws cia li coj txawv txawv lawm. Thaum txog caij nws pw lawm ces kuv thiab tus neeg uas nrog kuv ua hauj lwm, wb txawm nkag mus rau hauv nws txaj, yuav mus pab nws pw los yog tias pab muab nws qhau pw. Tab sis ua li cas Mary nws tsis kam pw li, nws tsis kam wb kov nws li, thiab nws yeej qw nws tsis kam wb kov nws, tsis kam wb nqa nws pais pw li. Muaj ib hmo tom qab uas kuv tau muab Mary npaj tag thiab muab Mary pw lawm, kuv thiab tus nurse wb txawm rov qab mus rau hauv Mary lub txaj, los yog hais tias mus rau hauv Mary lub hoob. Wb tau nqa ib co tshuaj mus rau Mary noj vim rau qhov tias txog caij lawm. Ces ua li cas thaum uas kuv tseem mus tu lub hoob nab, ces ua li cas kuv hnov Mary noog tus nurse hais tias, puas yog hais tias kuv yuav tuag sai sai no? Nws txawm noog li ntawd rau tus nurse. Ces tus nurse txawm hais rau nws hais tias, ua, tsis yog, ua li cas koj noog kuv li ko no Mary? Ces Mary txawm hais rau tus nurse hais tias, vim rau qhov tias yav hmo ntuj tus txiv neej thiab tus poj niam nyob rau hauv kuv lub hoob no, nkawd hais rau kuv hais tias kuv yuav tuag no. Ces tom qab uas Mary tau hais li ntawd rau tus nurse, ces tus nurse nws kuj yoob tas li lawm thiab nws kuj tsis paub yuav teb li cas rau Mary. Ces nws kuj hais rau Mary hais tias kom Mary tsis txhob txhawj, peb sawv daws twb nyob ntawd pab Mary lawm, nws yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim rau Mary. Ces thaum ntawd ces kuv thiab tus nurse wb txawm tawm ntawm Mary lub hoob los rau sab nraum zoov no. Ces ua li cas wb tawm los sab nraum zoov no ces kuv saib tus nurse na ua li cas tus nurse nws dawb tag li lawm, los yog hais tias nws zoo ib yam li thaum uas cov neeg poob siab los yog tias cov neeg ntshai na yom, ces lawv cia li di ncauj dawb tas li lawm na yom. Ces thaum uas kuv pom tus nurse zoo li ntawd ces kuv txawm noog tus nurse hais tias ua li ntawd nws puas ok. Ces thaum uas kuv noog tus nurse li no ces tus nurse nws txawm teb rau kuv hais tias, nag hmo tus nurse nws tau muaj ib txoj npau suav txawv kawg nkaus li. Nag hmo tus nurse tau npau suav hais tias nws pom Emily zaum ntawm nws lub txaj nram nws ko taw txaj kiag ntag. Emily zaum nrad mas Emily luag luag thiab Emily qhia rau tus nurse txog ntawm Mary. Emily tau hais rau tus nurse hais tias Emily mas nyiam nyiam thab Mary nyob rau hauv Mary lub hoob. Tus nurse nws txawm ua npau suav pom Emily hais li no. Yog vim li ntawd thaum uas Mary tau hais li ntawd ces tus nurse thiaj li poob siab nthav. Nws thiaj li xav tias ua cas yuav txawv ua luaj li, nag hmo nws nyuam qhuav npau suav pom li ntawd, ces ua li cas hnub no nws txawm sim hnov Mary hais li ntawd rau nws thiab. Ces thaum uas kuv hnov tus nurse piav li no los kuv kuj yoob tas li lawm thiab kuj ua rau kuv tsis tshua tau luag nkag mus rau hauv Mary lub txaj li lawm, los yog tias nkag mus pab Mary li lawm. Tab sis txawm li cas los nws yog kuv txoj hauj lwm ces kuv yuav tau nkag mus hauv mus pab Mary. Ces dhau ntawd mus rau ib xyoos tom qab xwb ces Mary kuj tau tag sim neej lawm thiab. Ces kuv kuj ua tsaug ntau rau nej sawv daws uas nej tseem los pab mloog kuv cov dab neeg no thiab na yom. Ces yog hais tias nej yog ib tug nursing assistant es nej ua hauj lwm nyob rau pem tsev laus thiab no los, kuv kuj xav kom nej sawv daws sau nej cov experience los yog hais tias tej yam dab tsi txawv txawv uas tau tshwm sim rau nej na yom. Yog tias nej xav share los yog hais tias nej xav piav rau peb sawv daws tau paub thiab no los, thov nej pab sau rau hauv qhov comment thiab na, vim rau qhov hais tias kuv mas kuv nyiam nyiam mloog cov dab neeg los yog hais tias cov neej neeg nws zoo li no na yom. Ces yog tias nej ho muaj thiab no los, nej kuj sau nyob rau hauv qhov comment es peb sawv daws thiaj li tau mus nyeem na. Ces nej mloog zaj dab neeg no tas los tsuas thov kom nej noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim.